Construyendo el aprendizaje. ¿Qué número? 3. ¿Cómo se llama esa letra? No, ¿cómo se llama? F. ¿Y su sonido? 3 nombres con F. Fabiola. Foco, Fabiola. ¿Qué otro? Ficha. Ficha, fama, muy bien. ¿Quién sigue? ¿Cuántos puntitos hay? 6. Vamos, Estela. No, ¿dónde se quedó? Allá se quedó. Empecemos ahí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¿Cómo se llama esa letra? L. ¿Y su sonido? ¿Tenemos 3 nombres con esa letra? Lima. Limón. ¿Qué otro? Lucho. Lucho. Lana. Muy bien. No olvides darle me gusta al video. Suscríbete al canal Construyendo el Aprendizaje Nojquem. Comenta en qué contribuye el video a la enseñanza de la lectoescritura en lengua materna de los estudiantes y activa la campanita de notificación.